et no nii, vanemad olid meile heited, ma ei olnud nagu nii läbi kukkunud oma tunnistusega ka, aga miski nagu ei toiminud. Aga teate, mis appi tuli? Inimsuhted. Ja tegelikult siin on ka see õpetaja, kellele ma sain siia kooli. Te võiksite, ma vaatan, kus meil siin õpetajad on. Ma kohe taas seda esile tõsta. Ma kohe nii, kus meil on. Siin ta istub. Minne ei ole, kui istub sa palju meist. Võtti, ma ei saa aru ringi. Nii ongi, ta ei saa aru. Aga teate, aitäh, Õnnela. Tegelikult oli nii, et pidi võtma kasutusele kõik võimalikud. Ja kuna mu tädi, kes praegu töötab ja elab Sankt Peterburis, tema teadis endis